Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, bunoe ka lheueh meudeungoe Abu menjelaskan tentang penerimaan doa, bahwa penerimaan doa na lhée boh tahap. Tahap pertama langsung geuistajabah, tahap kedua geutukar, tahap ketiga langsung geuteurimong di hari kiamat nanti, insya Allah. Cuman, jika sidroe ureuëng syiek, Abu, jika sidroe ureuëng syiek geumeudoa keu aneuëk nyang selalu dalam maksiet sabe-sabe, tapi insya Allah sampai mungkin akhir hayat han kan geuteurimong. Nyan sedangkan tanyoe taperlukan kebutuhan nyan di dunia. Jadi kiban penjelasan jih kalau seandai di akhirat sang terkadang hana lé tabutuhkan hal nyan, Abu? Terima kasih banyak. Sidroe ureuëng syiek geumeudoa, aneuëk gobnyan nyang ka hana gét akhlak beumubah, beugeuteumong eu lé gobnyan. Ternyata meuninggai gobnyan hana meuubah. Allah Taala kan ka lheueh geutuléh bak umu 4 buleuen dalam kandungan. Sa'idan muwaffaqan lil khairi, keunan lam doa nisfu Sya'ban. Maka lam doa nisfu Sya'ban geuyue lakée bak Allah lheueh tabeuet Yasin lhée goe. Nyoe teukeudi Allah neutuléh lôn dalam buku stambuk, dalam catetan droeneuh, dalam iéleumé droeneuh hana gét, neubalek, neutuka beu keu gét. Kadang ureuëng nyang geubi aneuëk bunoe lé Allah ka teutuléh dalam ilmu Allah keu hana gét, nyan hana peue talakée beu gét. Ureuëng syiek meulakée pih han geubi kareuna ka program keudeh. Droe teulakée seundiri kadang di malam Jumat nyan han geubi cit kareuna ka program keudeh. Kareuna lagée lôn peugah bunoe, untuk beutrok lagée heuet geutanyoe nyan hana cara. Keucuali sidroe-droe ureuëng nyang trok lagée heuet kareuna muafakat kadar. Keubeutulan Allah lagée nyan geuteukeudi, geulakée pih lagée nyan, nyan demikian.